A ɗing cawir daaraan naxkandeer le topatooxaa tuufe duufe ke. A soora le a jega o njiriiñ nu mbexey lanq ke a nguɓaa kili. A sumangaa to a weer kaa nu mbaro sooraa tuufe duufe ke nuun bes oo bes. Bo ta deɓaa xaƴa nu mbaaga ñako soxla o soor sax. Soora mayoodu lool faaxee. Foofi le na soorteel kaa war o xool. Ba nu mbeec muke ñaamel ke nuun sax nu sooraa. Bo nu ngeekaa foofi no pand mbaat no palka laxadooxyo soo nqot yipir qoolu ndax nu nqaf foofi le. Ba nu njiriñoor foofi a ngas ala roɗigna mbaat foofi a ngas ala matna ɓogoorand. A korax ale no daaƭ faaxeer le. Daaƭ faaxeer le kaa jangaa ñaamel ke fo a seek ale no tuufe duufe ke nuun. Keene taxu nu mbara o mbexey bo a ɗing nuun saxkee daaƭ faaxeer. Ndax a ɗing nuun jegkee daaƭ faaxeer. Fat nu njiqtaa a paax lanq ke bo nu ngelaa fo nduuf kili. Nu mbaaga itam o njiqtaa lanq ke ndefna me nu ndeefaa a ndeer palang ke nuun na waxtu fee tuufe duufe ke a maakaa. Fat nu yiingaa a ɗing ale nuun. A qooq ale. A cinj yaa cim ke nuun a ndefkaa no maakaa, a faaxa nu uumaa lanq ke ndax nu nqoxit a paƴ ake den. Nu mbaaga o soxla o moƴ o nqooland palang ke itam ndax tuufe duufe ke a njeg o yaadax olaa da maakitna. A korax ale na cira ke. Ndax nu nqañit yeeyet ke, ñaaƴe-ñaaƴe ke fo a cira ke da yaq tuufe duufe ke nuun. Fat nu suptirandaa ke nu nqooxaa. Mbatin yo fop ke yoqna na ɗing ale nuun ndax nu mbi'tin kompos. Njimb yo tuufe duufe pogreer no palang suptirande. Ngisyo a peep ake, a kuruur ake fo yeeyet ndi ñaaƴe-ñaaƴe lakas ke fo xa ɓay nuun. Mbaqyo a ɓaaxaand a mayu yaa a ɗing ale nuun a daagaa. Ba nu njimbi tuufe duufe ke nuun da soxood lool. Moytooxyo xa tim axe no mete ke, kaane salaad ke fo tuufe duufe ke nandna fa den, a nduqaa a lanq yaa nu tooƴaa nduufe duufe ne.